Malmot, nơi phía mật phong trai. I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi umalava. O le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le tua na o ia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I totonu o tua oi na whaasino ina mai tu la fono le tua, o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua silisili e se, mātou te whātangisia le anganga o le loto maualalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou fe lafo inga, mo le whaasilisili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi. Ia e fuai mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te i mātou i a mātou wanga sala. Peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai i a te i mātou. Awa foi taitaina i mātou ai le whao so songa, ai e la vea i a te i mātou ai le rea. Wa e ou le malo ma le mana, a toa marivi inga e whawavaula. Amen. Narida. Daftai. O te whasisilatu a matalia nei tau manga fono au whai tula fono. Ia vivi ia tuia i la tau i le lii, ona olona lofa, ma ona vavenga na whai le whanau o tangata. Awana ia le peti pui pui apa ma mea, ma ua vaevaina wha mau a mea. O le ua poto, na te tausia ia mea. E iloa i la tau o mea lofa leari. O le moli mauola lea o le nei aso. O le aso fou. O le malosi fou ma le ola fou. Ina ua ia tatala wha manuianga o le langi o le nei aso fou mo i tātou. O lea ua lo fia maunga taliutu. Ai la langa maunga wha whailoa i malama. Ua whetalia i fo i le atulangi, awa o lea ua utu matangi i le liu o le sā. Na pale whengai ma le maunga o taimasa. Ua maleifua mai whangunga le leile paia o le Palemene, ma o tātou toe whealo ai i le manuia. Tu maua tupea vi ia, le vi inga, o le whamanu ma le whanetanga i a te ia e le au noa. I le suafa manu malo Jesu Keriso le ao le kalesia o te whata alofa tuai le tūlanga aloa ia. I le pa ia o le Palemene, i le fio ai o lau fionga i le sui Palemia,
Le paia o le kapeneta, whapea fionga I minsta lango. Fiolau fionga le taitai o le ituangai, le sui taitai, ma le mamalu o sui fono le pae ina lona se fulu ma le vadu. Ma alore soifua manuia ma le langi e mama. Talo sia ia I le whamalolonga le atua, lo tātou vala ai ma le fionga I le Palemene. Taitai o le malo, o na o sa ilinga matangi I atunu mamau. Le awhiwhio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma whaalapo tonga tu maoti o lo tātou malo. Whapea foi nisi o le atunu, o ma whaiona tātou mafuta whatas, e whatalo whatu I le nei tae au. Malo le usu. Samoa, malau sila whafonga tāpua I mai. Iau tūlanga wha lupe ina. Iai le tari tonunga, o lo tausia pea si o tātou watu nuu le alofa ma le anga le leo le atua. Whatalo whatu lau Palemene I le nei tae au fau. Tāpua I maia ma le manuia. Tālo sia ia le ngaluenga mana lo na nganga, le fau folau ai o le sā o le Palemene I le nei tae au. Wha oa mai le langi so tau finangalo, ina ia iu le nei aso, a tu mau pea le wha sili o le suafa o lo tātou watua. Manuia le alo whaiva o lau fionga I le sui Palemene ma le kapeneta I le nei tae au. Manuia le alo seu o usunga fono ai tu malo uma o le atunu. Manuia le tāpua I mai a Samoa le atunu pele. Isi fasil silanga al Fonotaga. E fasil sila atu le mamalu o le Palemene, o lea ua mai atufa ina atu lunga o tau laulau le lisi o le whaasolonga o ingo o tulafono uma le Palemene o Samoa. Iai le talitonunga, e ao ngā tele mo le whaatinoina o ngā luenga whaasui usifono. Ngā luenga o le asu tau ni malo, whaitaunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whaatitauina o tupe luafe luas fulmalelima, luafe luas fulmaleono, fe lafo inga whaauawi lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona tonu. E tolo po tau warumanga a le fono awao whai tulafono le po ana po, ua mai asau no le suius fono mo le pā, o le afionga foi le taitai o le tuangai. Le avanoa foi le nei tu ina atuai le afionga le taitai fono o le komite o tupe maua, ma tupe totongi mo lau sau noanga. Tulai mai ala o afionga le taitai fono, mo lau sau noanga. Tulauna ia le tae ua ula, ma le aso ua mamalu. A fou walanga, e lilia le vau mamala, a wā o Samoa o le atunu tofi. Tulauna le paia ma le mamalu o sui fono uma, o le fono a wau faitu la fono o Samoa. Le afio la wafionga I le Fonotaga. Ai whapea la wafionga I le sui Fonotaga. Afio la wafionga I le li Palemene. Whaftai le anga leo le atua soifua. Ua maua tala, ua whaafoisia lo malosi. Ma toyo se anga o na tātou toe wheloa I lea. A fiolo fionga I le sui Palemene, ai whapea le mamalu o le kapeneta, ma le ainga o minsta langolango. A fiolo fionga le taitai o le tuangai, ma le sui taitai. Ai whapea loa fionga I le sao whapito,
ma le mamalu o sui fono o le Palemene. A fiolo fionga e whailau tusi o le ofisa o le fono au whaitu la fono. Ai whapea ofisa silum tanga luenga whala putonga le malo o lo tau whai tofu sao a wanga luenga e whale le atili ai si o tātou atunu. Tulauna lo fionga le malu le malo Samoa malau masiofa. Tulauna o tau a fionga i sui o le fono o sui tau fia ma o tau whale tua. Tulauna le paia ma le mamalu o le whamasinonga. Le fio o lo fionga i whamasinsili. A fio lo fionga i persteno whamasinonga o swafa ma whanua. Ai whapea a li matamaitai whamasino. O mamalu sa uo o le tapo inga Samoa. A wā le whala na fofola. O tama ma o latou ainga, a inga ma latou tama. Le whala tau lafo, o pulem tu mua i tu au ma lataua, a inga le tai ma le vaa o fonti. E le ngalo fo i le whanonua manu i le lai tu o le vasa. I le taftolu o le whainga malo a tutuila ma manua. A wāre whaalele ngā fulu i le paia o le whale ngā fulu ma le manua tele. Ua tamanatu lo fionga le whongwhtalai. Nunu atu ia i o mauta pong sā, mauta whai le leoa, sā mwhai ngā. Ne inga luwa ea le tangata tautala pe a le atoa, ta lolo ia. Lau fionga le whongwhtalai, o te fia o atu si o tu maro pele, sa lenga mua mua. O te whatalo whatu ma le anganga whaaloalo, i le paia ma le mamalu, i le tato i tu malo sa lenga mua mua. Mai maunga tele, se ia o i maunga iti. A mata mai ta papa mata ili ili, se ia paia le malai o le maa. Lo matou nuu i whanga whau. A wā le fio tui maunga pō, ma le ainga sa tui maupō. Fio alo lilo mai ava. Alala tai whare whā o sa soa sau mai. Lo matou nuu i sa mata i tai. A wā le fio le sao tō mata. O le tau fia ma le toa tau la papa. Ma le toa whā o li. Alala tai sa leu tong poe. Na lima matua i whale upolu e whā o tō whinga. Lo matou nuu i sa mata iuta, a wā le a fio tō tolu a li. A lala tai le nofo i tua inga, i a sa leu tōng poe. Lo matou nuu i whonga tuli, a wā le fio a fualo, ma le tō tolu o walo. A lala tai lo ftalainga whai manu, o le fofonga o leo soa lii, ma le ala taua. Siau nu pe leo whai ai. A wā lea fio fua lau ma lea ngā li. Ma lau fionga pule ai. A fio tila fongo whāwaonga mausoa li. A lala tai lo ftalainga tui sa lenga. A li tai o i lotu, pule o i lotu, ma le pita whanua. O te whatalo whatafo i ma lea nganga whaaloalo. I le paia o lau whainga ruenga te tofi lea tua. Ma o la tau whale tua. O lo whawhale le malu, a wā le tau asuina o le vai o le ola i whatawhai tauranga e fia, i to tonu o si matou i tu mālo. O tau pa ia mama malu, o le a leo o iese leo o le nei whatau wā. A wā o pa ia mama malu mai le vavau, se i o i le whavavau. Nu atuia whaatini o tau sala. Whaftai mo le nea wanoa malau pule tō. Whaftai tele lava. Ma o te le whaatamala i au whaamanuianga. O tō mai lo nei tangata whatau waa. E a vea ai masui fono, o le mauta fono o Palemene o Samoa,
e whaaleo so tātou sao a wā upufai o Samoa. E momori whaftai i o uso mātua na mātou tau wā i le whainga pālota. Lau tō whā selu rau pena, ma lau tō whā wharesi aisa. E taalo lava tama a uso. E momori whailo whaftai i le sa tūlai mai le tofi i le paia inga ua mawai. Lau a fionga pula i whai mata sua. Whaftai i o sao i le ati nae o le tātou tū malo. Whaftai o ainga i Samoa nei patunu i whafo. Uso tua whawhine ma tau songa. I le tau lango ma le whasoadi mai i le wha moe o manuia ona o le arofa ma le anga lei o le tua soifua. Nā i o tina ia taua i Paul Maxine ma taima langi wha malampa. Whaftai lua talo ya so uma ua manuia ai lua tama tau mawhai. O te whaftai at fo i si o tō lua ia Sonia, ma si o whanau ia Maxine, David, a whang malama. Lewa fionga te whangaftalai, e talasanga hatu i si o avanoa, o te fia wha leo ai nai mana onga a si o itu malo. Lewa fionga le sui Palemene, e talasanga le wha leo a walanga lua le mato itu malo. E talasanga ina fo i le wha leo soa vai, e pe o na onge vai ai nisi o nuu o le mato itu malo. Ai meise le mato pito nuu lea o si uvao. Ia, si o tu malo, ua lava ia mana onga mo le nei taimi, e whai aso le ali. E toi wha leo fo ista tau mana onga, i le isi tau sanga wha le tupe, lua ono, lua fitu. Ono o liliu mai lea, i lau tūlanga wha tai fono, i le komiti o tupe maua, ma tupe tutongi. Lau a fionga le whongftalai, e tūsaim tū la fono tū mau se lau fitu lua, i matawha i oi tau ave al komiti o tupe maua ma tupe tutongi, o te tau tala ma le whaaloalo, i ilo i longa ma sa ili ilinga, sa whaatino el komiti, i le lua vai aso, ua mawai. E momori whaftai ma le whaamalo, ia au tau sui filia, o le komiti wha Palemene. I le lango sua, ma le whaavano ino tau taimi tā ua, e whaatino aile ne inga luenga tā ua, e tūsa ai, ma lota tau wala wina o sui o sfono o le komiti. O le nā ua tau limaina le ungo sa i linga le komiti, i le tūla fono tau whaofi, o le whaatatau wina o tupe lua lima, ono, ma le pepa Palemene, lua lima, ono, numera 5. O le tala whaatau tupe ma tupe tongi al malo Samoa, mo le tausanga wha le tupe whaiwina, aso tolus fulu Iuni, lua ono. I le au te lenga o vaenga tā ua o ilo ilonga al komiti, i le tala whaatau au tu o tupe maua ma tupe tongi al malo Samoa. Mo le tausanga wha tupe lua lima, ono, tupe maua masani, valu se lau ono sifulu ono tesi iwa miliona tāla, si tia i le fitu tesi miliona pasene. Tupe wha mea lofa, se lau ono sifulu tolu tesi malvalu miliona tāla, whaiti tia i le sifulu ono tesi malvalu pasene. Tupe whaalu, tasi biliona tāla, si tia i le sifulua tesi ma le wha pasene. Tupe whaalu moati nae, se lau tolu sifulu miliona tāla, whaiti tia i le luasu tasi tesi ma le fitu pasene. Ua fuafua
e whaatupula ia le tamawa inga Samoa, mo le tausanga whaale tupe lua o lua lima, lua o lua ono, i le wha tesi 5%, pe a whaatusa tusa atu, i le tolu tesi 7%, i le tausanga whaale tupe lua o lua wha, lua o lua lima. O loo wha wau pea ona si itia vai ngā tupe whaatauina, mo tupe alu al malo, mo le tausanga whaale tupe le nei, ma e atangia ai, le una ia, ma le whaawawina pea o ngā luenga whaatino, ma le whaamoe moe, ia whaamaea ina ta iala, mo le numanai manui o Samoa, Pathway for the Development of Samoa, lua o lua tasi lua o lua lua, i le lua o lua lima, lua o lua ono. O nisi o vai ngā tupe o loo ave i eiri whaamumua le malo, i le tala whaatau au tu o tupe lua o lua lima, lua o lua ono, e au fia ai le muamua, whaamautuino a tinae o a iatutusa a tangata uma. Lua, e au fia ai le whaamautuina o le soifua manuia lau tele. Tolu, a tinae o nuu, mafioanga. Ma le whaalelei atili o fisa o le ale malo. O lo whaamauina foi e tolu tesi 5% le tapulaa whaatulanga ina mo le whaasilinga o tupe whaalu na ilo o tupe maua o te mawa inga. Ma ai atangia ai le si itia o vaenga tupe whawhainga luenga ina mo vaenga maoti o lo ave iai le whaamua mua. O lea whaasilinga o lea mawhai o nga whatia pe a whaatusa atu i le vaenga taulai i te mawa inga ma le si itanga fufuaina i le awina o tupe maua whaapea le tuulanga tu ititia o lo iai nei ai tālafo le malo. O lea whaamalo si ai foi o whainga pāanga manuu mafioanga vaenga maoti le au whai pisinisi ma pāanga mo ati nae e una ia ai ati nae e mausali ma ngawhatau 5 ina. O se au te renga le nala o fionga le Fonotaga ma le mamalu o le Palemene. Ai o te fia pai e whamanino nisi o mta upu na la ngā e nisi o sui o sfono. Na tā ua se tasi o sui le whaititia o tupe whaamea lofa mo ati nae mana fisiringia ai le commitment a tātou pāanga o lo tauala mai iai sosoani mo ati nae. O se mata upu tāua tele nei mata upu. O na sa ofo iai fesili al komiti ma fisiringia ai po o le pau ea o vaenga sosoani mo ati nae e pe ona whamauina e mafua mai i le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o pulpeti an malo. Na whamauina al komiti o le whaititia o tupe whamea lofa mai pāanga mo ati nae le malo e le ona o le whatuatueina e pāanga o le whatinonga o pulpeti. Po le lea i foi o se commitment e pe ona whaaleuina le sui. O le whaititia o vaenga tupe mai pāanga e afua mai ona o le telo polketi al malo sa whatupeina mai pāanga i tausanga whale tupe o mawai o tele ina whamai aina. Na whamauina foi el komiti o le pau maua lalo ai o ai tālafo le malo o se tūlanga le tele lea pe afua i mana onga o le tau mawhai ina tuititia ai tālafo. O le mtatia ua silisila mai ai foi tōna partners e pe o whale tupe o Lalangi, World Bank, ma le ATP. I le tūlanga ngā whatia ona te tongi e Samoa o la tō ai tālafo. Ona o lea le mawhai ai ona toia ngā vā Samoa i le salau pasene o fisosoani tausanga ina. O lona winga o nisi fisosoani o fuafua e whatupe mai nei pāanga e 5% o le atuina mai as a grant,
50% foi o le atu ina mai o se nononga tupe. Na fea se tasi sui le tūlanga i le ulua i se lenga, o na mai tauina, e leo toe whaata tauina, ia se vai ngā tupe mtanga luenga o whatoanga, ma whai ngā whaiva. Na wha mauina e le komiti, o loo tau fia le tū maule nei pokalame, ai ro wha ngā solo ia le sairilinga, a le mtanga luenga ma le ofisa numera wha mauina, i whatoanga ma fua whatoanga ma lafu manu. O le mahea ai o le nei sairilinga, o le ama whai ai o na toe whatulanga ni whainga whapae, ma ta iala tarwhai ngai, mo le whaawawina o le apolo kalame tāua. Na fisilingia nisi o sui, le whaiti ai o vai ngā tupe, mo tangata whai ngā luenga, o lalo nisi o ngā luenga whaatino, a le mtanga luenga o soifo maloloina. Na wha mawina e komiti, e mafole ne suinga, ona o le whetuna inga wa vanua whai ngā luenga, e tusa mai loilonga al komisio tangata whai ngā luenga al malo, ua tu whata si ai nisi a vanua whai ngā luenga, mai le au nanga o le tonga fitinga o ngase, output 11, mai le au nanga lango i le whale mai, output 5. Na fisilingia fo i le leto i ai o se vai ngā tupe, mo tui pui, vaccine supplies. Ma na whaamawina le komiti, o le vai ngā tupe, o tui nātu i lalo ngā luenga whaatino, mo le vai ngā pokalame, mo le soifua marolo ina lei, ma inga, manuu, manuia, National Health Wellness and Family Health Services, output sfunuiva. O na mulu ia lea o se whamtalanga al komiti. E avea ia o e whai masui, e wha leo ina le nganga o le whawhetai, i wha ululunga mtanga luenga whala pututonga, umare malo. Sa mawhai ono awai mai, e tusa male wala watu al komiti, mo ilo ilonga o le tala whatau autu, o tupe lua o lua lima, lua o lua ono. E tali tonu, e tele tua noa i le whea ngai ai, ma le tau tua ina o le malo ma le kapeleta, a e sa whavanua lava o tau taimi tāua, o tu ina mai o sosoani ma le whaamaumaunga. E le whaangalo ina foi, le auaunanga, o loa fionga o le whailau tusi, ma le ofisa o le fono. Whaftai mo le tau tua ina Fonotaga le komiti, i le nei lua vai aso, au whaanga solo ana i loilonga. Lau fionga le fonga fitalai, whaftai tele mo le avanoa. Tātou te nofo talo pēr i manuia sa moe ngā luenga la whaatino, i lana vai ngā tupe whaatau sanga, lua o lua lima, lua o lua ono, ma ia whaatupula ia whamanuianga i tū mawai o lo tātou whaatuatua. E pei o nanga ngana i te talo sa lenga mua, ia tātou whaamumua le atua i le swafa manu malo o Yesu Keriso. Ia, whamanuia le atua i lo fionga le fonfutalai, a walo walawina. Whamanuia te foi le atua i lo fionga le sui fonfutalai. Whamanuia le atua i lo fionga le li Palemene, lo fionga sui Palemene, ma malu al kapeneta, ma le ainga o minsta langolanga. Whamanuia te foi le atua i lo fionga tai le tua ngai, sui tai, ai whapea lo fionga le sao whapito, ma le mamalu o sui o sfono o le Palemene. Whamanui atu le atua i ofisa sili o mtanga luenga, ma whala potupotonga uma o tatou malo lava le ngā lue. O le talo, le atua soifua, foa i merfi le mu, e mau te talia i nai me le mwhaini matsuia. Le wha maro si au, e mau te suia i mea e mwhaini matsuia.
ma le poto e mau te iloa i le sese. Whaftai mo lawa noa i lo fionga Fonotalai. E mamori atu whaftai tele alen foa. Tu sa ngā ruenga mai a lawa fionga le taitai fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Mo le li poti manino ma le saunia le lei. Wha mālona ngā lue. E mata watu wa whasopolia umasui mamalu o le tātou mautai saunoa ngā whalau. Tau le Fonotalai. Ia, mole ia se fasili e fia tu inatu i le te fono. Whaltau lana saunoanga. Sau le whalavelave. Ona le ngata o le saunoanga whaatete i fono komiti o tupe e whaatau lato ripoti e whautua nai i alma malu o le Fonotaga le nei ai o lana urua i saunoanga hoi lea saunoa wha tau pou te lalalana o whaatali ai se i uma o la o tula i atu lea e fia whai se fasili e le lato ngā luenga o le fasili e la o matau le saunoanga atoa e le se whautuanga e tasi o au maia e le tau ripoti e whautua mai ai le Palemene le nei e tulanga mo le lato ngā luenga e maise ni whale tonu o lo matawina e leilani whautuanga o mai ana stua lalo mo le ngai lumanai se taltala noa e whaulurunga mtanga luenga ona o mai ai leo ni tō whautuanga e ni mea tō te silafia e te tau on sila tuto i ai ia le mauta whono e tele a mea lea e sa te tau na mai ai tō whautuanga o le vaingalo na lua sa saunoa le te fono i saunoa ngā sui. Ai o saunoa ngā sui e wha sinotonua i lipoti ana o mai. Ai maisia le tūranga lea e wanga ia i lalo po o le vainga i lumalai. O le anga ia i lalo tupe maua o se tūranga tāua tere lea. Mo le whafonfonga al tātou mata. Ona tāua tele ia tupe maua. Ai maise of sosani mai paanga. Le lai au mai manino e le whamtalanga ana tau au ina al minstau tupe. Le anga i lalo i le lato vaai le lumalai. Of sosani e au mai. Ona e whoringa o tātou te leo toi mo mia ni sosani. Ai e le i whengai le whainga malo leo le fast. Ma fala velave ma tautia e tai pei o le tsunami e tai pei o a whāti tele o le ofa Valeria Malesi a whātele lin na muli mai e tolu a whāti tele o nā whāti tele na matua whaina atua e tātou te mauainga ia a whai neila e oso whaia tātou ini a whāti tele whapea a e le i whengai il whainga malo o iei nei mangi whalawe lawe makau kia whapenge o le ale mea atango iai a le tūlanga na lea sa o manatuai po lea sautou whautuanga o le au mai ia e o ngā mea tup le umal whaiaso le tua ai moli atu whawhitai i lau tō ripoti. Ia se tua lalo le komiti lau whionga. Ia, malo whawhitai lau whionga i le taitai o le tua ngai. Ia se tua tu le wanoa i le whionga taitai whono pia whape fia saunoa. No, whionga rung talai. Ia, le sui leo whasale le anga tolu e eise me te fia saunoa i ai. Lau tu atu le wanoa le taitai whono. Whaftai mo leo noa rau whiong. E hoi nai whisilia sa sia tui nātua no e sa pa ia lau launga. Tulanga ia sa
Manu ele tali mai le te fono. Si mamla mai ma fa la la fiong. Ia se isa no mai. O tulanga le o le. O tupe fo ia e fa me alofa mai. Ya da tu panga. O le o lo manino le li poti sa tu na mai. Fa tai lo fiong te fono. For sa manino. O le mai te watu ile pa ule o iai e tolu miliona la fionga. Le vo manino na e polasia tulanga lea. O mafuanga lea na mafuai ona telele pa u. Ona o prokeki o mai on fatino. A le lo iai foi isi di potio lo iai tonu. O lo fa pe mai foi Peni si mafuanga tu atu ese mai vaenga ia o mai an fatino. O le ta te mal malama i tulanga lea o lo iai polo ke ki o lo delay. Toso fu inale sa tauna mai e lista usanga o toso tu lista usanga ma lista usanga. Ia o tulanga na o lisi mea le ta o mai io tulanga foi o con kalate lei. Po ko extend po tulanga fa pena o no le supply foi o materials mai si fa pena. E lo ta o mai nisio concern io lo sa la lo riportare World Bank male ma dona partners io lo tuina mai na si tu vai ngale pa fia la vai ngale o mai tosu ton miliona te letele na tupe a wa polo ke kia o mafua ona tele ere paulea ona o leo lo tosto la vai mai an fa mai ina wa le fotuanga le sa tuina atu ia vai tulanga le hape ona sioki ia materials ia pen faina faise fainga paanga le ma private sector o sioki me ia fa wa ma fa to per fainga pro ke kinne o si tei me atoina fa ia o vai peiner sau no anga le suba magolo sau no o vai peiner sau no magolo sau no ia o mai a tulanga taula nga fa la o tele o le taimi nei o le lipoti mai le tai fono e tusa o le lato ngaluenga sa fai o le melea ia o mai al taimi sa fa masalo vaenga ia langa e sui o su fono tai au ni o le atali manino ia le malo pe o le tu vai itali ia le malo a o mai ata tu sa no anga fa tau pom sa no anga le taimi o le iloilonga o le tale le tupe ia lo fianga tai fono pe te fia tu lai mai Lau fionga i le fonftalai e faftai ilo fionga tai o le tuangai fa malulu watu pe fa peo e le to lau watu fautuanga o lo i te tonu le lipoti ia fautuanga o lo ave falap i matanga ruenga ma falap tuanga taitasi o le tato malo lo fionga fonftalai o isim tau pung la ngamai ya sirita tia tu se Italia pa ia man malu kabinet mal fa lo te la faftai lo fionga le tai fono committee ya tula mai lo fionga le sui parmio e pulanga ngale na io ele lo ia peon sa no le fionga tai fono io la ngale na so to i male ngang fa lo io le mota le foi vota penale malo ia tu sai on etat ia lo manino ai tu no li potil telo fotuang ia etato angai ia ilanga ngole tuale na mateni taia malanga farwal malo faftai ia masalo le vaenga le o le sa tu watu lava le no le fionga le tai fono committee tanga i foi o to fionga sui mamalu ile li poti al committee le watu ina mai ile tu la weto lo mo al fautuanga e ui a faisa misi saunoanga ia e ta ua le li poti le o lo o man tau a atu o to fionga le tu la weto lo mo al fautuanga fa al committee fatasi e foi manisi o vaenga le li poti o le sa fisiringia la o fionga tai o le tuanga ia o lo fatino mai lava i tono li poti malanga fa lo ele toi tau failo le telo mtau pulanga ngai sau noanga le tato mota ona ia ile o le manatu le avano le mo le malo e tali foi tau wai mtau pusala ngai sui mamalu
o te tāpala o fionga sui Palemene, mo le whasolonga o tali a le malo. Aftai tele, lau whionga le whonga talai, mo lo mātua wanoa. I le nei tae au, pi ama fo ilo mātou, whanau nau ta inga, ia i le taulanga sitia, i le tae au sola. E na nau ai le nganga o le atua au ili tia, a tātou Fonotaga. E le ai, le nganga whawhtai. E au na tau whala lanu sa mātou, ngona i le poana po, ia i le nganga whawhtai le nei Palemene. Sai o le tofa, ia te tala, ai tu malo, ia lewa, lava tau so ai, ia le whionga le Palemene ma le kapeneta, ia le whaamoe le nei tae au, ai meise, ia le ulua i tala le tupe, le nei pae inga. Se teimi o atu se ngona whawhitai i lona o te lenga, ai whawhitai tele lau whionga te teifono, ia man pai o le komiti. Ia, e tu sai o le ngā ruenga, e le whaingo fie, o le tō whalama lea Samoa le uta tala, tau ala mai sui mamalu o le Palemene, ia lea ua o pe mota, a wā ngā ruenga whatino, whionga le Palemene ma le kapeneta, a wā se Samoa manuia. O whionga i le whongwhitalai e manino ai le whaafonga le whionga le Palemene ma le kapeneta, ia e nau nau ta inga. Ina ia tina e manuia se tata o tudo. Ia e te nane lea tātou te pataula i le lumana. Fuafuanga, ina ia manuia le lumana ia maise. Ia mautulu tātou whamaoni i le atua o le nwhaia, me uma. Me lea, ia, whaaftai. Ia, o tāpena fuatwai ngā malo, mo le whaasalonga peona. Ia, o lea, ta mua le lai tuan le malu, ia, e sunga le filufi, sunga le minsta, ia, ona whai ima le nei pito, lau whionga talai, ia, manuia le Fonotaga le aso. Whawhitai lau whionga, ia, o leo manatu o le atamua mai le lai tuan mota, ia sa mo ia lau whionga le minsta. Tina mata maitai, a tina anu maanga fisotai, manuia le saunoanga. Ia, mole atu le whawhitai tele, i lau mawhionga le sui Palemene, wa foilo manatu mai alu filufi o le atamua ai le nei tae au, e whai le ngaluenga wha minista, e tali inisio fufuanga, tuina mai inisio sui o usfono, tato fono uso Samoa. A tal tonu ele yo le tulanga, au lava no whaia se upu, au wao me masani e pe o le launga whatau pou o sui i fou. O wā ui mai, ma whamanuia mai i nei paia inga. Ele manatu le aso bua o le asi i lona whale, i lunga o le papa. Ai tā le liu ai popoe, nei matau mai le maota Samoa atoa, e fou le waa o le usu ngā fonu. Ai o le avea masopo tia e ali seu. E fai se upu. E fai mai le upu, e fai le faltu masanga. A sala malie ma vai toi lau. Ua toa o le savili. E fa pea se tau fia lufi ma le nei tu malo. O le a mata na tol savili. Le anga e si le tai. Ua lufi le tamau a inga o le atunu. E tu sa ai, matala whatatau o le tupe, ua ta oto i mauta fono Samoa. E momoli ai la le whawhitai tele, i lau a whionga le whonga whetalai. Ua maua se awanoa le nei tu malo, e watu ai se motu ngā awha. Ma whai so na sao,
a wā le fono uso o Samoa. Ma le ne pai a inga e lona sifuru malvanu. E fai mai upu o le launga wha amu ia Yesu i lunga le maunga. Amu ia e loto mama. Wā la tau te ilo atu le atua. Amu ia e loto mawalalo. Fai mo la tau tofi al nu. Lawa fionga le fonga fetalai. Mal mamalu al maota. O lea ua malele i le tae au walu. Ua e sua fo le au la pauta. Sua le au la patai. Mangonga fo i le vi inga le tatom taisili. Ua fati sisina i nei le ngalu a au. Awa o leo watu maupea Samoa i ona whawai papa. O le sailinga malo a o tātou tua a sina sina. Ua lango mau mai i o tātou, i o la tau tia sa. O te tua i nei tūlanga o ma o tautala i tua vai ngafa. Ma o soli tuina le paia maulunga o le maota i fale ata nei. O tua o le pea ma vai tangutu. E a fio ai le whamuina le tupfia. E a fio ai le usoli ma tamapa. Ma liu mailo o lua no fuasa. E pui pui le launga le tawaitu. Sao whainga mātua. O le fuaitau o le atunu. E malai tau ave. E paia tau ave. Ma maota tau ave tia whau o le maota fono. O le malai na whawhau ai tia o le atunu. Awa na upu whai o malo. Ao se sailinga le furuula mo Samoa malani tapua inga i maota malawa. Whapea le whanu no manu o auna le atua. I nuu mawhioanga. O te whatulo watu i lau fionga i le whongwhetalai. Whapea lau fionga i le sui whongwhetalai o le mauta. Su lau fionga le li Palemene o le tato malo. Whainta lau tapua inga mai atunu mau. Awa o le nae whea ngai lau fionga ma pulo tō whanga ma le whalaefu. A tato te talo pea i le atua i taulu lo na fingalo. To e whafulsia le malo si le tino i lau fionga le li Palemene. To e taliu mai mtato whatino tiu te mwhaiva ua tō fia i lau fionga. Le taitai ina o le tato malo. A fifio lua fionga i sui Palemene. A fifio a fionga ya li matamaitai minister kabineta. A le malu a fionga i minister langulangu. Sulau a fionga le taitai o le naitu e ngai o le tato malo. Whapea lau a fionga le sui taitai. Lea foi a fio atu lau a fionga le saufapito. E a le mamalu a fionga li matamaitai fai pule o tu malo taitasi. O lupe na wha ia il fui sei wha leo fina ngalo le atunu a wase manuia o Samoa mo na tangata. Whatu lau foi i le fio lau fionga le whailau tusel fono. Matanga luena e fio le tato malo leo whai pisinisi ma kampani tu maoti. Whapoi foi le vaiula ma whatu lau e whaingata le tapua inga Samoa o le au mamala. Le fio lau fionga le au mamalu le malo Samoa. Lau fionga le tui a ana tui maleli whano sua lau vi ma lau masiofo. A fifio a fionga i sui o le fono ma sui tōwhia ma o tō whaltua. Fio lau fionga le whamasino sili mal mamalu o le ofisa o whamasinonga o Samoa. Ai alpa ia o le tapua inga o tupu matamali. Whapea Samoa i lona au tele. Le whangalo ina foi ta ea nai atua. A wale ngā luenga le au whaitatalo bo e manuia i le atunu. Susu le taitai o le kalesia kerisiano o sofatasi. Le mamalu o whawhea ngainga ma o la tau whalitua i Samoa nei. Matunu i fafu. O le paia lava lea i la fifi o tama ma ainga ma o lato tama. Usonga tu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonti. O paia e tausi vatele a wale mamalu o maunga manua o sala.
A fio ai le tui a ana maona te whai. Umanga ma pasese. Ai pui pui e toa iwa mali matua na tongi. E a inga e wha mali la au na whawhau. Leo lu muenga masai sese. Nona foi le malie ma vai toi lau. E fio ai le ngato ai tele maona tui tui a whata maulolo. A inga whapea tui sa mau matangi. Malo o tau sa na tau tailua. Tulona foi, tau mawhili e fio ai le wata masolei. Maona tui tui a funa mawava. Whapea le whaurulunga o sa tun mafono. E ale pai le whareono, ma le atinganga, le tu tolo sa nganga mwhaleata malongafa. Whainga tā foi le ainga le tai, o le whaingainga atu mua mapuleono. Le ulu ai pou o malo, e susu ai lo tautua wha. Susu ai le alo le mali atoa, ma le tapunu umainga. E pui pui e futi maua pau, o sawama ma lautolo. Fatu lo wat foi, le va e tasia Samoa, tō finga le tupu. A fio le ulu alo whainga, ma inga e lua. Le tō wha e na taitai. A fio ngafa masuafa, whapea morio o maupu le va o fonti. E fatulo wat foi, i maota muni mas plata emo. E malepe ai tō finga al fonti le tupu te whaiwha. E fio ai seu tatia, a lala tai le maota. A e ai pāpā le tui atua. Whapea lalo ngā fuafua, e susu ai le sao whainga maltono. E tausi vātele, a wā ao atua, igo atua, uso atua, whapea atua uli uli, ma atua le tonu. E fia la sia foi le vasa lea, ma u fatulou e whaingata le puleono i salafai. Tulou fui fatu e awhiwhio ai tupu na tausi. Awhiwhio ai a inga, e ai la ua na pule, sa fotu la whai ma lou whasa le leanga. Tulou ia vai tutu, e awhiwhio ai a inga matoto, a oe sa le aula, ma lou fatu funganga. Tulou whina o le malai fono, a wale paia a inga ma li o le tu, sa fotu ma lou nganga i foi maua. Whainga tāle malae matia ma matia tu au. A fio a inga matapa au. Le whale wha o le tapu inga. Tō o maupu i a te oe le pule. Tulona le tupua i vailoa. E fio ai le whasisina ma sa lilo mai ava. Le leva leva ma sa whata le taua. Maupu i a palauli malona i tu. E whatulo atu foi le malae o faltoi. Fio ai a inga Samoa le oi. Le va iti, ma le vai malae, e ale ma malu i le ala taua. Laua fionga le fonga fetalai, e le se e loa le va a safune ma taulau niu. Se i afe ane lava e whaingata, le tapua inga o tato uso i tutuila ma manua. Le fio lau fionga le kovansili, whapea lau fionga lutena kovana. Fio lau fionga le perestene ma le maota whaitu la fono. Fio lau fionga le fonga fetalai o le maota o sui. Fio lau fionga le perestene ma le ofisa o whamasinonga. O le paia o le whalinga fulu ma le nofo o maupu. O sua ma vai whanua o fofo ma itulangi. Whapea sa ole ma sale au mua. Ma le lau niuna sa elua. Fatu lau fo i la au na amutas. O ali fatui matama o le vai mangalo, a wato to o le whale ula tau tangata. A mata mai le malai tele, ma malai tu mau, fatu ngale e mau tu moe au. Lalo ifi ma le whasau, se ia pa ia whale niusa ma whale tapau. O pa ia na ma malu na o Samoa, o tau i launga tu mua, e tau si va tele. Wa a inga o nofo, a inga o papa, a inga ta whaiwha, lea wa atoa le mautofono, i tia whau nei. E whire ai le tō whawhatupu, ma le moe whawhale o polo, ai matua le to'o i le ngaluenga le atua. Na o fionga le fonga whetalai, ma le mamalu o le ne maota, se i mapuane i ne whani. Ma lafo le taula i malolo,
se o liu le anga fai ngata le tapu inga lo tu malo pele o ano matas na mafu ai o no tu mai il no foa o le nei pai inga O te vai lupeina le saunoanga matanga o fia le fionga le minstau. Tanga luenga tinam te mai tai atina anu manga so tai fa pe folo ofisa fa inu mele fa mawina. Taluai o leo tatu taunu mai taimu tatu malo longa o tai au ono o le aso fo e pupu. O te vai lupeina le saunoanga matanga o fia. O te fasisilatu o fatatia ese nei tau mbanga le fono au fai tu la fono o lana malo longa masani o le tai au.
O te whasisila atu ato e amatalia nei tau manga whono au whai tula whono. Manatu o mātu I whau ma ua mai a fōi uia le sai sao I le tau tenga sālo I le pai o le Palemene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua I ona manuia whasoa mai le aso ma le aso. Ua mawai se whaasiringa malosi. Tango au iai lo tātou walawina. Malolo on sa. Malolo whato to le tātou mauta. E whatati ese tau manga mo le malolonga. O lo sau no le fionga le minsta o tina ma tamai tai a tina anu ma fioanga maanga fisotai. O te tapa ma le whalolo lo fionga le minsta mo le whaua wina o lau sau no. Ia, lau fionga le fonga fitalai ma le malo le maota. E ono o whailo atu, istaimo sola. Se ia uliliu ane lava. Whaingata le tapua inga o se o tu malo pele e anua matas mafua I ono o tu lai ile no fo le ne paia inga o le paia maulunga I a inga whapea lufi ma le tu tapau susu foi mori o ma le ailawa susu foi le au whaingaluenga paia le atua su le susunga le toina o le pulenga anua maa a fiola o fionga le patele o le taitai o le matanga luenga ai ale mamalu I whawhiangainga o lo no fotalo a wase manuia o le tumalo a fio a inga malo ali su o lua le matua iuli ma moe ono whapea le tofi whasolo le ai o le tupu a fio nganga iolo ma le suafa na yoti fio ae o le alo le mali atoa whapea le whale lima si tana o fita. Su voi lau sunga lufi le paia le tapua inga susu ki makangaka a fio a foa ma le whaoseu ma le mamalu ya ke oe lufi susu foi kai ma fonkia a fio kapungu makala le fale o le foi fale salvalas ai kai ngange le kapua inga a fio foi suafa ngafa malo singa su molio male malu le lau su foi oil kumua lau sunga lufi su sa fainga markongo kupai makai ngau fa pea le fionga ya seu kakia kulou ngala ole ngai foi kula e fioma molia kwai se fafkai kele ya fionga kamali sa mako kausingio fakas mai lo mako I kumaloa ngo makas lau a fionga mori o pio ke filo ua fa malo fa yol fai a fa piku au ngafa se fa fekai lau a fionga le ala yesa moi fa wo malanga se pulona monan le sa avea masui o le tu malo matau aveina le no foa no amatasi il tausanga o tuna o upo le atunu e ta alo lava tama le ausa tau ina I whaftai atu o na tele o lo sao taua ma lo walofa I le tu malo e tele fo I au ngā luenga lelei sa whatino ua tu mati ai lo tātou I tu malo tau ina whamanuia le atua I laua fionga ma le ainga o te fia whaftai fo I na iau mātua pele ta mai atu whalna I tafuna I whanueli ma le tina ia eli inu le aso I lofa le polu I lufi Whapea foi le tamai atu ya li ropeti chanchek ma le tinga ya sungalu o pea mai vasa tau ati chanchek I siusenga o lo tau tapuainga a popoinga matalo sia le whamoe moe ai mai se foi na yo uso matua whawhine uma ma o tau ainga I lo tau lango malosi I so se tu au whea ngai ea umale nei whamoe moe e mo mori foi le whaftai tele na yo a inga uma I nei Samoa ma atunu mamau. Ai mai se foi lau komiti palota sa o matou ngā lurue whatasi whapea na ia uo ma e masani. Matama whanau uma o si o matou nu pele lufi I atunu mamau. Sa tu mailo o tau langolango. Alofa mafsosoani malosi maile nei whamoe moe.
Whaftai tele i lo o tō alofa moni i lo whatauwa. Whaftai whapitoa i le tinao le ainga. Masi au whanau pele. I lo o tō langolango malosi. Matatalo. Whamalosi au mai a te au taimi umu. O leo wa e malo ai le manuia le taumwhainga. O le upu moni e le whaingo fia tau finga. O le whaipule ua pale ai nei mo le 5 tausana. A leo fo ua tofi i le minister kapeneta leo ua whamanuia ai le nei pae inga. Na o le tatalo e le atua e soso an mai i le vai ma le whatauwa. E tau ave ina ai i tātou tufinga. O le upu moni e le atoa o soutou mamalu se leo lo tau au na whatauwa. E tau ia i nou whape atu o lo tau pule lea ua o tali sapaia whatua elele. Whawhetai le whae ea, whamalo, le whatupu ma le whatamari. E ala i le whainga whilwhilinga o le tātou tūmalo. Ia, tapua i maia ma se manuia, se i whaiso tātou sao i ta mao a inga o le atunu. E mua lava o na o momori le whawhetai tele lau a fionga le minsta tupe. Lau a fionga le sui palmia. Tai nane foi le pula sili o lau whainga ruenga, tanga ruenga o tupe, mo le tala whatau le tupe luafe, luafe lua ona o forasia il mauta fono Samoa. O matango fia mea uma, maua e whamauina le langolangoina, maalosi o le nei tu maaloa no amatasi, le tala le tupe o loo whatala noaina. E ai foi le taofi, e tau na whailo nisio ngā ruenga titele, mau au nanga e manau mia le nei tu maaloa no amatasi. Lau a fionga e sui Palemene le ministau ngā ruenga tele. Na e ati na e lava molo nei tu malo. Ia whapea o na whatino. O wā ia mausali ngā whatia ina ai o le a fio le suinga o le tau. Na ia matou nu o lalo maunga mamanunu. Se tana i ane lau a fionga le ministau. Ia wala lau papa. No mai tauina. Tele lava tawhenga. Ua le mawhaina whasofoai. Ia nuu nei whamole lava. Ia o nuu umol matou tu malo. Ia e mo mia le whale leo a wala ngalue. Mo le silafia. Ia wa tele o na ngalulue manu nofo ia whanua fo i tuiuta o le nei tu malo. Whale wha ma whale apuna i tan ngalu. Se sila ne ai lana o tele ona ai atu le ngalu ia whanua matafa. Ona o le malo se ngalu. O lalo maunga foi ma whale vau o le tali vai i le vai tafe lea pe o ta ua le amtanga. Se i tana ia nge ai le matanga luenga ma lau fionga le minista soso ani vave. Wau vave whale tonu ia ele. Ia lau fionga le minista so i fua malo loina. Se silane lau a fionga il falma i o le matou i tu malo. O a fea e whatino ai le ngaluenga i le whatele ina o le falmai, whapea le au nanga mofo mai. Minsta o aonga, to silane, whai aonga. Whapea le whatulanga ina le lei o silapasi, o whanau aonga i vaenga mtaupu taua. E peo le matematika, whasaentisi, ma onga tau tupe. Awa e nofo sila fia o le whanau o ta ua le tomai. Tau tupe pe o na sefe ma le teu whawhainga winga o tupe. Ia, lau a fionga le minista o whatuanga mwhainga whaiva o se tu alalo i le tu malo. Ia sila ni poloketi whai whatuanga. Whaonga ai ni waila au. Po ati na e whaiwhaiva e pui ai le siso manga. Awa ngā whatauli maina o nei punao. Ta ua si o tatou atunu. Ai mai se o nisi nei o mawhai o na whasosoani mai ai e whawhaingofi ai na whatinoina o ngā luenga i le nei vaitau. Ia lau a fionga le minista ta akata whao mai whafo ia se sisilane o le ase tūlanga i mawhai ai o na whalelei ma whalau iloa mataanga o tangata ta whao mai whafo tūlisi. Molo tu malo. E pe e le afu i whalwha, le afu foi so la ua i manunu,
ia whapea foi le vai piula. O le tele o nisi o manaonga o le nei tumalo, e tal tonu o lo mawhai o na whatino ino e lalo poloketi o lo lalo e lau whamalumalunga. Au le avea le nei avanoa, e tau no utali atua i nisi o mtaupu na langa mai, e nisi o sui mamalu o le maota. Bol tato poloketi, mo fono whaavae, ia, whiololo lava nai, tu malo foi masui mamalu, na whaaleo mai o sa rātou whautuanga. Molo tau silafia, o leo o whatino Fonotaga le komiti malimatanga luenga, ma le komiti ngā lulue. I le toe ilo lina o taiala, whausi eina o ne whainga whaavaile lei, mo le whatino eina o le poloketi a wale manuia o le atunu. Leo fo wa iai le taofi, o le atau whatulanga ina ma sila tutoa al malo, i matafa ioi tau ave le matanga luenga. Ina ia mawhai o na Iese Sosoani, mo se whamama avenga, ono mai tau wina wa te lele, tafa ioi tau aveina le matanga luenga mo le lumanai. Ia, o lea e manau miali tatu ngā lue whatas, whatino ina lei i lea i tū, lafo mai lo tau whatutuanga. Le lango le nei o luenga, a wā le alu luma manuia o le tatu atunu. Le ngata i lea, o lo tape neina fo inisi o reporti, o le poloteti i le tolu tausanga o atunai. Ma o le atu ina atu i le makangu wenga o tupe, whapea le ofisa o suetusi sili, mula la tau ilo longa. O le matanu wenga, o le mafuanga o ne susuenga, ma li poti o whatino ino. Ono mai tau ina nisi o whawhitauli ma lui tau sa tulai mai le whatinonga o le poloteti i tausanga o tunai. Ma o le alo lea, o whaia ele tula fono e maua na ioina, a o le ale alo, lava le tula fono, pe a maua ni ngai oina, le tala whea ngai, pe soli tula fono le whatino ina le ne poloketi. Ia, lea foi ua whamauina le ne matanga luenga, le lango sua o nisi o sui mamalu, i whamanatuina, ma le whalau ilo ina o aso whapitoa, e peo le kānesa, whapea le soifua malolo ina, le lei o tina, matamaitai. Tupulanga talavou, ma whanau laiti. O si oto tau atunu. Whamautuina atu le tau aveina le matanga luenga o tina, matamaitai, whatasi ai malana, whaipaanga ma le matanga luenga o soifua malolo ina. Le fontalai o se mtaupu. Ia, sei, on sai me lava lau whionga minsta, sei tuatu lava noile. Te teiri tuangai. Te whawsili atu i le whionga minsta. Po o le atonu le teimi e whaasalau mai ai, whai unga, e whangasolonga o ngā luenga a komiti o le fono whawai. O lea e te oto ia mai ngā tupe ia na watu. Ia mai mo mea po leale tūlanga awa le iai ia whaipule fōwia whato a tofia nei. E te tau ona fono komiti whawai i le tūlanga o se leni ia na watu pe a whai o ieini me o te toe. E te tau lao na whailoa mai. Po a whea e whamautu ai le tūlanga lea no lea e nofo le malamalama a le fo i whalongo. E whapea o le a le to e te i fono i a whaipule. Se i lawe au mai i a whainga whawai ia. O nei li. E whalongolongo atu a whaipule lenga te o whaipule le tūne nei. A whaipule fo le nai tū. E leo se mere lei le matu whalongo. Ia, o leo maua atu lo finangalo. Maua atu lo finangalo lo whionga teitai le tuangai. Ia, o le mau tu sao whamaumaunga. Ia, le sao ngola ua whionga le vai, ma tonu lea. A o leo ua manino atu sao se taimi o iai le. Tala noa i le paketi lau tele atoa. Le sao tala noa i le whao ngāti tau tupe. Tu atu lava noa la whionga i le sui Palemene. Ia, whaftai atunu leua
le uta mua filufi o wale ya le fama ne aso atono le sa tustusi le lalo le fisile le feonga te ta ele tu ngai po le atono le te me fa sa la mai ai fai unga mo fon fa vai ai mai se fo fonga o feonga o fai unga malo li fa sa la wina oi ai amai alon te penal fa vai o mo fai unga mal fa tinonga tato unga lu ai ai o fai unga le al malo e la sit fia lisi me confidential isi me lisi ten ai le ngang o me umane e manuia e vai sa normal e ma malo le motan na il tele lu ita oi ya a me se foi le audit mo di poti mo tulang pena o fout bloquetti lo fa oi fout bloquetti mai wa moli mausa mo le ta u o fa mo nei oi le vai sa no le tele o tupe to fa fo yo bloquetti ati ya le ala le il fa nga malo le fenga al fa tu le tu sa motes sa ilia va no ia va veo o so son ya ila to em no mia nganga le o mai le tolu fa te sanga momo tele fa fitau ai le ma fa fo yo na tatu no fo ai va ni ia moto de tau fa tino la no fa tu momo so sayete eita mato lo fo se me fa fitau bio so sayete sa fola e tono motole nei ya se on sai mai lo fo te tai ri tu ngai se fa mai tono motole nei ma le lo fo lo te tai ri tu ngai ele tulanga ma le mai lo fina ngalo lo fio te tai ri tu ngai se tu pela ma lo minsta le tu fa mana tu lo le o ma wa tu lo fio te tai ri tu ngai se sada fai foi ma vai ma non fo se i fa ma e ma Italia ma lo le vai nga tonu le wa sa no ilanga tau no manino sa mo lo fio nga sui parmia tu ai li anga lo fa fonga Samoa fonga Samoa yo ele o lilo le fa fonga anga Samoa upu lafo ele fionga Palemene me ne ka peneta tu loa fai mai vai ala le tu tu le la wa matano tala ai va fonga oi au maia le fina ngalo le tua oi o umanaso asi sile nitaya lau mai fionga sui fai puge au mai fina ngalo tu malo au wala me mena sa taofi salem fen fa yai al melewe te tala no au ele ngata na minsta a le sui fai pulo le tu malo oh ele ya me ai fa fitauli tatu ti tapena lumana o amele lei fusi mvi ele tua o ame fa le ton ya tatu fa pena on fa fionga fon te leo le me te fi fa sa Sa mai lo fionga tuata te le tua sa fola tono il moto le nei fainga fa vai a fai le me fai on a fai ta ofi mai pe mato ya la mato se ili se wala fa sala wai o mato ta ofi leo ma watu sa no mai lo fionga sui Palemene ya tele eu vou fa vai for el moto ni tele vai fa vai ili tasis vai fa vai tele au vem fa vai em suia ya ye fa le ton me aso tau to na fi dis vem fa vai le sa auto el moto i venga me al malo me lo conflict of interest ya da te fai tete e o le vai ai le tasis se vem fa vai ai sili mo vem fa vai tu sia na lo vem fa vai e fai fatto nunga ma lo si dan fa penato lo fenga me le ya munir sa no ngalo fenga ya le wa ma wa tu le va nga le o fionga rong vetalai a ma le mai lo fionga le ai o le sa no ngal minsta
No, Ia. au sau tala. O se me fia whasao po se me fia whamamalama le Vai vai. fisiri fi mamalama o lobo tonu ai mo me io. O a bloketi o tina ai tu malo. Le sau tano nafi. Ia, malie mai sui o lese ia watu se fisosoani o le nofua le vaenga lea. O lea ua, o le vaenga nei na langalanga fo i finangalo sui e tusai fo i o le tutula i mai lau fionga le sui taitai o le tuangai. Lea o tau whaafonga lea ua amata le foresanga le minsta le tūlanga lea. Lea foi o tali manino le fionga le sui Palemene i whainga whaavai. Le fo o tau maa atu le saunoanga le fionga le sui Palemene e fo le polo keti le nei. A mātau atu la iai le au sia o le 5 tausanga. A lo whaawau pia whainga whaavai iai. Ia o whainga whaavai lava la tōu ia. E mawhai au na iai le taimi e fisui iai. Ma toe teu pe a whapea o iai ni to atu ngā le polo keti. O le fina ngalo leo le fionga le sui Palemene ma le whainga malo fo i watu mai nei taimi. Ai mali mai o tau fina ngalo i le vaenga tonu lea. Se i fola mai lava le atoanga i le fionga i le sui i le minsta. E o le matanga luenga ma le polo keti lea. O le fisosani atu lea nufua i le tu lea. O whenga le. Family atua pa yol mota. Ala no tutula yat. A faita wane aso. Fato a torsu mal valu aso. Fionga le minsta. Family atua. Oi, al bloketi ya. Le fionga le fionga sa fa pitu sa sa no e foi pon po. Nau te ingal na le fainga malo. Ale fa tua i le atua Samoa. Ina ia tasil manuia. Langang fa lalo. Whaftai sau no lo fionga le minsta. Ia. Malia lo fionga. E o sim tau pula no le matau tu se ese le fionga minsta man tau pu ia tau. Bloketi la. Ia se sau no ma. Ia, o le tulanga le sau tau o hoi whainga whawai ia. Le hoi sau no e tai. Ia tei me mawai. O tei me tau enu whai loa wai tau na mai e si le fia o mai. E mo meo a hoi. Komiti nei o atina e tu malo. Ia whainga whaavai fōu ia la whaanga ioi ai, ia le tupe nei wa pasia lo tau le tupe nei. Ia, a matalo me fōu lea, a le tūlanga la wa fionga le minsta. O leo te tau di maina tūsina mai le masina te ne me nitanga lunga. Len tawa fi uma ia, o lo toa lia e bloketi nei. O lo toa lia e la e tawa fi uma ati nai. Au fia ai matotongi e lau whainga renga. E lia mo se tongi e lau whainga renga, tau no maina masina se tema. Ma fuanga fa na le sa tutu loi. Wala le taimi e mo ma se fina ngaro kapineta ia la ta ia la fo. Se fai tongi na ta gat finga ro ia. Le o ma wa tu lo fina ngalo, ma wa tu fina ngalo su mamal. Ia peo na e fa fonga mai. Se le fa usia lo mai le aso tas. Todos furma le valu aso tam se e mai finga malo le lava ia lu ape fo e faos. Ai mali e mai o to fina ngalo pe no fa yatu. E ia taimi e whai fisua inga o whainga whaavai le matanga aluang. E fua i toa tū ngā le polo keti, mani wha moe moenga e le o ta oto le leima iai whai unga. Ai mali e mai o leo whai atu le whai unga no fua, tu atu le avanoa lau fionga le minsta wha wau tau noa. Ia, whamaro whaftai, lau fionga le whong whetalai. Tau lava ino upa e niso tūlanga o whailo mai e niso sui. Le taitai o tua ngai whapena le sui taitai. Molo tau si la fia tua tau sifuru valu. Lau fionga fong talai. Ia, mai e mai le fionga le minstalo e whau la vea whale atalua. Whaftai lava leo mai tau atu le la a se le fionga le minsta le turanga le bloketi le ina o situa lalo sa vatu teimio le a launga fo i le neitu malo. Po le ase fuafuanga o ia i le mitanga luenga e me se fo le fionga le minsta. Le ese o tangata le au whai o tangata i tono le tu malo wa le sa o tano le teimi utuna ia o mātou whalea tatasi i to isili o na to a tele le au whai inga o tangata e no whai ai tutusa se leni ia na ona fia i loa lava ia whatati atu i au tafa pe le eise si suinga lai titi e whai o na tuu iai na ia tala whea ngai le au wha inga o se leni e fua i tangata nofo le tu malo man whara o lava whaftai. Ia, tua tu lava ngolo fionga le minsta. Ia, on sa mea minsta si tua tu lava ngolo sui Palemene. Sao no mai? Ia. So whaftai mo le whafsiri lau fionga le sui mamalu o whaleata lua. Lena sao no le fionga i le
i stafa to a lua fono to a lua i le vasun te nei ya sa o fo ia ile a fa to fala inga ile te penanga le na vetau to la le tu la ya tu lo fio i le vaenga le ya o lo ua manino ia le fio ngat Palemene ya ma a penete le nai tu ya tom se temi ona a wilili le ai ina nei a luta al talatu au le teleo le sesen e moni ai ya ala nganga le pulo ke tele tina lo ia tina business ta to nu ia pia tu lang fa pena a o lo lai le ngalueina le wao tu lang fa pena to le fa mo na ta to ia le tina ino ta to lele na tina ino ta to lele la te lenga le na le ai a ton se temi fitu nai ia fu le tali mai au nei temi pe ana va tu le polo keti amata ia pe fa penale nganga lo fa wai oi ia la nganga fa lo fi ngot Facebook alo sa no atu la ia se on sai mara va lo fi on mistalo ia fo le fa la via se me la titiale lo fi ngot fontalai o tele le semana tu foi le ta wole saunanga le fi ngot mista a o le ufa maliina lo tangata le mesa o fi mal mai o le o manino atu saunanga le mista o ma alo o felon finanga mana o mia nga lo fatas mela le ta wailo mafofau o le au va ya tu ata maile saunanga le mista e va tu foi le sosale ide wa ala ngole tupe ata tu tunu o mana ia foi melo o falongo tu le fiongal mista o tade le mesa o no ye ele to alo malo in me pi o e faile o lo ket o te fa fetai la ngale sa manino la utala ala fo mai a te au o te fa tautaia o te va ai le tamao a inga o le tunu a ye tanga te fa le tonu fa no fia no fa malo loi ai fa fetai lo fiongal mista malo fa tai sa ngoa ia fiongal fontalai e tu la no le fa tuanga o to mai mala matu fatul tali ai fa malulu o foi pe o langal mta opulea le mta opune fa ka kongia kungia ia tupe o le mato lisi la tau fi fa la wi lo e le sa minsta e mato te sori tu la fono ile sori tu la fono ile le all'istalaino al matulis o no so le vali lo le famiglie le fatto lunga aulo ku a fa mal mutalo e le ai ma servizi tassi o l'istalaina e a fia o mai a fai pule la ave la kupe ai nga o ko wale o mai malisi e l'istala ai le ma servizi tassi ya va ya la mai maula ma kupe ko ko inga fainga ia o le ua mau atu no folo finangalo tu lai mai o le ua mau atu no folo finangalo la fionga le te tai o le tuangai o vengani pe ya no uta ua atu foi ia ia fainga fa vai o no sui tulanga na ia e tanga ia ilm tanga luenga mal malo tu la melo fionga ile sui Palemene e fa ftai tu no lo fa mau ele ela tão fai tu atu e pe ona tão fai atu to a lua fono le fionga ile minsta amato neima fionga ile minsta tupe ya ma le fionga minsta se fo maroloina fa ma tu tono komiti ma ile na pa inga e o mai le nei tai pe le nganga le tão fai a tala ina nei tele fesili le fionga minsta ya le fo ma tu teno fo ya ma tulanga na lain fai na fa yunga le na tai mila fiong ai ta tia ia mo le nei chen si tem ta la fiong ai le tuai fa lai ia le o to tu la ia tua o ma ko kalia fa ai pa wale mea e le o se polo ke ki kwai ngai mea o polo o ye fo o polo ke ki whatever ai o le
ole sui Palemene male mi ska kupe sa yai te ton mala le I mea matut fai tuai le wa mawatu lo Io finangalo se me ka walu se basinga kalangoa ala wa fionga al fong tala le wa mawatu lo finangalo tau to mai ai ile malo o le polo kete fo pa to fa fonga mai fo ele uma le lima tau sanga le o to fa wa mai le nei vaenga pe ano fa ya se le fa usia lo mai se aso tas ai mali le mai o to finangalo le fa ya tu fa unga tu langa le se I fa wa per sa uanga ni minsta ia ona to mau le oni o to finangalo de taimi mun mudi ai awole atungalo to finangalo tu no ai mai lo fionga minsta sa no na o fionga fong tala ia olo ia le fa ula ver sei tu la mai le su lo fa ula ver o faleo le familia ino le nganga ni taftal tala le fionga minsta e watangia ia tato tau le al tele au sulu e mawai fingota nan tu watu yo taf wa le na la ngal mene o le ya tusa tu watu yo taf la fionga in minsta tulanga le o ya tau business ona o ploketi na tuana itu nei la itia na business na family ina bloketi ele family ina fale o loa o mato itu malo ia nan tu atu taf poleani fainga fa vai e me fai ona ia ina ma mawa e mato fale loa tua family anga mai bloketi nei wa mai ta wina la e titi ana I company tele o lo mawa family anga bloketi sam vai tu nei e an fa tu taimi fan o mau tal nei e a fu tuai fer faningo tatu tu e ala le ya tusa ya ulape mal tu la fono fa fa vai yo tu la na le tu malo e lo fonia ai le fa ya fono ta yala ma fu ma lo fonia ya mato business tua ina itu I tono fono fa vai em fain fa ngai nei fa nyang lo fa lo malo fa fta lo fio ngal sui malu sa fata lua ia e va sanga le ia ma fa mo ngale al tato mota le tal sanga ina ia fa tino le polo kete le 2 miliona ia malo le fa manatu lo finangalo sa no ia tu lai mai lo fio ngal minsta fa wa sa no fio ngal fong fetalai mo se ava no fa mal ia maria fenoa lo fio ngal minsta lo tu lai mai fo ile si fa ula ver ia tu lai mai le suyo fale alupo sa no fa lo lava o fio ngal minsta aftai mo fol sanga manino esa no lo anga lue le committee nga lue wat fainga fa vai manino lava sa no anga fa fetai o le fesili fia mala malama fa mato le ase time le tau te vai time frame e o atu krisi masi o yai ma fo angal nei e o ngalo lava mato nu o fi o te vai rupe ina sa no angal sui malu fale alupo mo le fa mau ngale official phone o le vai nga e a fiel meta ngaluenga o le vai nga fo le tulo o le mot o le vai nga tau fa mai le breast cancer ale mau e te le sa no le vai nga le tau poloketi fa manatu atu fo isui mamad ia sa no sa o vai nga na langa langa e lo finangalo fa tau tanga luenga taitas o fa manatu atu le sui la na te le sa no le vai nga le poloketi tu sa fa mo mo ngat fono ala nga fa lo o fionga ia tu lo lava fa manatu atu sa o tau talai il fainga ile fono fa vai ona o ia lo fa o kunga o sa uni fa le alu pol me tonu lava lea ai lo fa tali mai se finangalo minsta tengo fiera vala oficina ko a fea ia se sa no mai la fionga fong fitalai ia se on sa mai de su manu lo ia fa ula ver minsta tupe sa no lo fionga minsta e lo fatu ile fionga minsta o le toa matalan folasanga tu sa yo finangalo fo isa tu ina mai
e whai asina o te inei tae au, mai tau atu. I le taimi na fola ile ana watau ale, nai tu. Sa tau le talia ina le atu ina ele nei o le miliona. A le wo vai atu. E to a ono le o tau le o tutu la i mai le atu ina ele nei. O lona wing, na o tala wha alele. A lai tau te iloa ina, le ao ngā o le atu ina ele nei. E o tūlanga nā wa o tū la i atu waila wa fionga le ponga petalai. Peso soani i le ngā luenga. A le fionga le minista. O fionga le ponga petalai se me fi whatsa. Ia, tūla mai O lo tō fionga. vaenga lea ua tūlai mai. Whatino mea sa tō fola fola. O lea ua palota lea tunu i ati utau. Whatino lea mal wha maoni. Pauanga al mako kua lalo lea nga o lo uku malo. Ma makua kele mea se nga whaiai. Mea wha pito. Ai ngala vea o rua ka ngofo mai ngā. O lea ua mawatu fina ngalo o fionga tai tai o le tuangai. Saya itu O lea ua komiti lea. mawatu. Ma lea Ata si mal Palemene. Ma lia lo fina ngalo o fionga tai tai o le tuangai. Ma lia mai lava lo fionga le sui Palemene se e watu a sosoani na foa. Ese mea i e lua le mai tau atu na foa. O le ati nai, o le wha wau. Ai o le toe ti mati ina o na whainga whawai. O le mafuaina langa langa fina ngalo. O le ati nai. O le wha wau le ati nai. Nei whai tau lai mea i e lua. Le ai, o le ese, o le ati nai, o le wha wau e le malo o tu mai nei. A ni whainga whawai e wha mautu ina ai. Mani mea o to ali ai le ati nai. Ina ia manino e so longa le lei. Ia mare mai tau mai le maota. O tūlanga na o le iai. Ai tūlai mai lau fionga i le sui Palemene. Aftai, le ai e. Tau tua o le fesilia le. Whawila vea le fionga i le. Sui whai pulo whale a lupo. Misalo e tutu sa lea ma le. Fionga le tairi tua ngai. Ia la tari wha lua tuia. E fesilia lua e te mea tasi. Toi titia. Tatia mai. Tatia mai. Leo toi me mau. Leo toi me mau. Ina nei ia loga tu te ora me vur mori. Ia pe la nganga le na. Avera venua si tatu fa longo le minsta. No fionga le fonftalai. O le me se tūlai mai whale ata lua. O le me fie fa sa. I mauti le i te ele. Ele polo keki lea. Nana lea la a vatu ai mai tu malo. Ia e mesi fo i mātou sa lango ina le polo keti. Ia le mela le wha malulua tu e le fionga le mista o tupe. Ia le ai, on sai. O mea wha pe nei e o iei tatou hela flafo inga. Ia al me tauna wha sa o lau fionga le fonftalai. Leo fionga e. La lele. Maro whaftai o leo mawatu. Tūrai mai lau fionga le sui Palemene. Isi te mai me la titia lea. Na le ua. Ta lea tio. Si mea le whamei le wha maoni. E matu wha maoni. Ata tu tala nolo le wha maoni le fast food tau sama. Mere le umati vai Samoa. Whaing wha mai. Tatu si silo wha mai. Si le ia onga. E le whaua ruma sa tas. Ele fonftalai. Ele nā lau whiunga. Mātou te le... El me vi Tala whasa. ma le whalo. Alo lau whiunga. El me vi whasa. Ia, O mani mai lo lau fionga sui Palemene se i tu atu le ele i tupu i na vatu matu taimi. Sau noanga le whiunga Na pau o le mele sa matu whapua tuai. O le o tō kapeneta. I meu a Ia se avoid mayor conflict of interest. Mari mai lau Mari mai lau fionga se matu sosoani anu foa. Lau fionga le tai tai o le tuangai. A au sur fondo. Oi, isi lea. Le whalo alo le fo Samoa. Bale sia. Mai le milia whau pun mauta le nei. Sau noanga le whiunga sa whapito. Whai le mele nai mea ainga. Oi, whelata i so tanga. Au le mauta le nei. Tau si mamalu lo ta kua i Samoa. Oi. E te daru, anan bona, ta alua malanganga, whawhitai le tua le file mu. Au le lafo mai o conflict of interest. Pena whapenatu. Oi, o le maule nei whainga whawai le tu sia sa ta oto. Au ngā lue. Au ngā lue. O le uso malatali ele se conflict of interest.
se whamaoni no. Melea, te awaia. Uia tātou te whapena. Lao fonga ia manatu na no foa. O le mele la ngai tātou Wa fono. ia le manatu na foa. O le whakupu wharavela me oe lea wa sui Palemene. Ia A ulanga kulo e kaka wako mea. malie maia O maia. ki ngai ka lea. Malia whenoa maia lo finangalo lau fionga le taitai. Malia foi lo finangalo sui Palemene se ia watu so soani na foa. O finangalo uma e winga le poloketi le alewa uma na watu so soani le fong fitalai. Ana sei o tautua wanoa sei wha uma le la unga le minsta. E atangia ia na whainga whaavai ma teu unga le mele. Ale uma na watu so soani na foa. O le se e le poloketi o le foi wato e mai tono le tala le tupi. Ai o le teu unga o whaavai ai le whainga o le poloketi nei. O le ma fuaina langa langa o tau finangalo pea na o whai atu. Ele fai ngofie langa e fau le poloketi. A o se poloketi wa ngā mo tamau a inga o lo tātou watunu. Pea no fai atu ele i fausia loma ele aso i tasi. Ana wha pea foi e uma foi le 5 tausanga. O tātou wa ai foi le atala foi ia o le fisosoani mai le poloketi le tamau a inga o le tātou watunu. Ai mali lia o tau finangalo. O sisi sui usufono e whaalia sona finangalo le taimili nei ai le i mai al saunoanga le minsta. O lau wha mutaina. Se fa mai amal sa no ngal minsta I fenga fa vai o le poloketi nei mal fa lo le tula mai lo fio ngal minsta fa wa sa no Fa malo fa tai. Na fio ngal fo talai. Ona wa. Sepa ya le to fa ilo mai le tulanga. Na pe na sa no ni so sui. O le minsta. Tu valu aso o le matua le ngal ale poloketi wa 5 tausanga. Molo tau sila fia, o lo ngal luel komiti, mal matanga luenga al fati noinga o le fufuanga. Tau to mai tau fatu tuanga. O la lava se mea tasi ia il komiti, e fa ilo mai lava. E isi mea molo sila fia o tato maota, e ona sau noa le ministau tupe. Ia, wate I fo ile nei tai au, toi ti a uma ona tau tutulai mai, ma fa ilo mai o to manatu. Ia, ele I pese lava sesi ile, 2 miliona lea I le taimi o whainga palota. Tau tana I fo I le toa o maluia. O lo toa ma taptapua. A maua fo e o tau le toa ma le taptapua. E a maua manuia o wale a tunu. A leo na o tatou. Ia, na o se tali na tu watu a lafo mai le tau whatu tuanga. Ia, il komiti ma le malu malo. Ia, mo le mata upu lang sua niso sui malu o fam natuina ma le fala wilo ino aso faptoa pe o kanesa fa pe ai fo le sofua malolo ina le o tinama ta maitai tupulanga talavo mo fanau laiti o sio tatou watunu fa mautu watu ai le tau aveina o le mtanga luenga o tinama ta maitai fa tasi ai malana paanga fainga paanga mtanga luenga o soifua malolo ina ile ngaluenga fa la wiloa mo le kanesa o se tasi o aso whapitoa, o lo tau ave ai le wha mua le malo, I lalo poloketi o aina manuia. Ia, se tasi whai o mataupu un whao mai, ia, I lala I mataupu pe o na langa mo se isi, mo le iai o se fisota inga whaaloalo, ma le whatu mauina o amionga sao, e whatu sa ai o tātou ainga, maanga whaleanga nu. Lea foi la ave pea le fa mama fo le mtanga luenga I ai upu fai mal mamalu a wa le tausia ina o le filemu ala atu nga luenga fatino o suyo nu suyo tamaitai o nu ma suyo le malo ia mau ale nga lue fatasi o fainga nu I le sola pulenga o le nei fafitau ia le foi sa la nga foi le aso ananafi tasi foi manatu fa pea o le ale tau nu ona o lea ua ua se tasi o sui e ala vatau lea o le baby bonus pea I se au le fatinoina ai le tala o le tupe ma fōlinga mai o le a le fataunuina mo le silafia o le tumau pea le ave ai o le fataua le malo I lana vatau o lea foi ua amata ona vavaai le matagaluega I tala feagai o le malo e ngā lulu e fatasi auā le fausiaina lelei o taiala o faiga faavae manisi o aiaiga e momia le faatatitia muamua fatoa faagasolo ai lea o le fatinoga o faamaniaga e iai le taofi e faatino I le tausaga faafaletupu
tausanga faltupe lua afe lua ono lua afe lua fitu ia o lea aseu le vaa o lufilufi ma lenei tumalo i fanua lau afioga le foga fetalai ma le mamalu o le maota na i motu ga afa lenā ua taoto atu ua le tapuaiga o seu tumalo aua o lufilufi ma aiga faapea mo li oo ma le aigaua o le tatalo ma le tualalo atu o lufilufi ia tumau pea le mamalu o le maota o Samoa ia faamanuia le atua le taitaiga malu o lau afioga le fofoga fetalai faapea lenei maota ia maua foʻi le tou fapoto ma le utaga i lau afioga le alipa le mia ma le mamalu o le kapeneta fai lau tusi o le fono ma faaululuga ma tagaluega faapea pisinisi tumaoti o tapuaiga le leoa o ao mamalu o le malo faapea le fono o sui tofia auā faiva o lenei palemene mamalu o Samoa i ona maota ma lawa sio o tumalo pele o ana matasi e le fausia loma i se aso e tasi fai mai le faitau a le isi taitai longa o lalanga aua e te fesiligia se mea e fai e lo malo mo oe a fesili oe po le a sousao mo lo malo ma sau fo i tautua e manuia i oe le tumalo ia manuia lau tapuaiga i fanua ma o tatou elele faapea le mamalu i faafeagaiga ma faletua lau afioga le foga fetalai ma le mamalu o lenei maota ua iʻu so mataupu ia manuia tele le fono usu o le tatou atonuu soifua ma ia manuia e momoli atu le faamālo ma le faafetai le mafoa i lau afioga i le minista tusai le tapenaga maeʻaeʻa foʻi ua e saunoa ia i lenei vaega o le aso ia ua logo i logo a logo faavātutuʻi i le maota tusai o lau saunoaga matagofie momoli tele atu le faafetai faamanuia le atua i lou tausia o le matagaluega ia o loo avanoa se tasi o minista e tusa ai foʻi e tali faitau i vaega sa laga i le maota ma le agaga faaloalo ia o leo mau atu e foliga mai o lea ua tulaʻi mai le fioga le minista o pisinisi a la manuia ma leipa puleaga tagata tafafao mai moa mai saunoia lau afioga le minista ia ai lau fioga le foga fekalai le avagoa ia ke maka foi o maeaga o le palapa malo e foi veiga faafekai le akua le gikai au sa fekaikuga iai lau fioga le foga fekalai ia magakuā ia faafoga iova ma kou mai magua auā le ia le palemege ia e mese foi le faafogaaga Samoa aoao lau afioga le foga fekalai sa faalogologo a ma le kokoa ia sauaga foi ma ega foi ega sui mamalu e magaku foi le kokoa ku samau ia o lei a se aragaupu o lei ua se muagaga i le oo ai koko'o gei aso e kolu ia ua magaku lea ia o la maselua ai le sa le sunga ya lufilufi feonga minska ya la forsaga falangu ni kayao manga kwa ko sambau ya ele falua ingale au ngakumbua ngaku ya la fale ko ya la forsaga ngi yasu se sui vo sia la va ya nga ya la au ngale ta ko mo o ke banga e pawa de be kwa ko mengi ba ka fa ko ko de ko sa bo kas yo ko ma ko foi la ya lu ku maloe sa ngalua ko fo ali on mari ko ya ke ma ko se kai be o fa enkar ko ko inga pa ma lu fo isu mbalu nga fer mkanga wen ya si kai be wa ko vai vai ko o nga
Lau ngā ngai e whamanu atu reri. O mea uma fōi o tonu ia te au. E whamanu I lona suafa pa ia. Lau ngā ngai ia e whamanu atu reri. Aua fōi nei ngalo se mea tasi ona me alofa. Lau whionga le whangawitalai. Anga mwai wha kai. Whawkai le kua lang pure wha soa. Ia waulia e sa mbori ngi kai o fōu. Ia mese lang Palemene. Whawkai le kua e o malosi malawa. Whawkai le kua lau while mu. Le au ngofu while mu ai lau Palemene ngi kai au. Ke mga kua foi au pedri inga whawkai lau whio. Onga lau alofa malau whamaongi a Samoa. Lau whionga le whangwhekalai. O kai au o rea kungu. Hei ar mga kua kui sa mau. Ia ungu o whane a whasuek. Sa kui a maa ai o whingalu. Hei o mbaiane. Kai au kale lei. Ala whaurukanga. Maliu. O koe kumbang malo. Yesu Kristo. Ia uka kou lau no se whai e nge kai au. Lau whionga whangwhekalai o ke mwai whakulo wa. Pa ia la whio ka masao le kala lei. Rabi whio kai kaio. E kare sia ese sa bongei. So sunga I whawhiangainga. A pea o nga kofi o rea kua. So se whaka whai kauranga. Samoa ngei makungu mau. Lo whawhale le malu. Whawhale kuru ia. Ia mungu mawhioanga. Roka kalo. Ofu ka kalo le pō mareao. Ngongo mungu rea kua. Ia uase manguio Samoa ngei. Kai au merua. Whakulo fo yo pa ia whare malo. Whiau lau whionga leo malu na malo. Lau whionga ka mainga. Lau whionga kuia anga. Ui me di whangu. Wade koa so la vire lua ma lau masiofu. Whakulo foi. O whionga sui ar whongo sui ko whia. Whiau lau whionga ka pau whasinga. Lau sunga de ngofu. Lau sunga de maria koa. Whia foi lau whionga ka mainga. Lau whionga kuia kua kupoka msesefi. Lau masiofu. Whia foi lau whionga papa. Lau whionga la ulu mapsonde ma lau fartua. Ke mako foi whakulou. Le whio lau whionga le li Palemene. Lau sunga lau de maria koa. Leo kea poloka I vao fosi smith. Eu ia nga le ngofoia le mfoka vika nge kai au. Ai mangaku wa. O te kapua pai mai. Awar fongo uso Samoa. Kakalo nge kumalo. Ya lo fangia le kua. Kaulu konfikinga fo mai. Papo sielo malos. Awalo wala winga mo Samoa. A fio lua fionga I vase lua, lo fionga I sui Palemene filifilia. Fio foi ko fionga I miskar ka pingeta. A fio ko fionga I miskar langu. Eu pa ia le, o le whakong. O warka whakolo le whangamaro. Ia, fio foi lau fionga le. Pamsimsiri. Lau fionga simteba perise. Ia fio foi a fionga I whamaselu. Pamsilonga mawalunga. E whamsionga whaitumalo. Fio lau fionga le presidente. Pamsilonga whanuma swafa. Lau fionga le sa tele rapi vai. Ia, kai ngange lau fionga le sui presidente. Presidente langulango.
e mafionga e famasino numa swafa ia lo fenga le stala e pa ia lo fisa famasinonga o dia ia fa kulo ai aare Palemene ya Samoa fio lo fionga le fonga fekalai ai ngangere fionga sui fonga fekalai ia wela fionga kai ro ngai fionga dalo maria koa su kulepa ai ngangere fionga le sui fonga sui kai ro ngai fionga la wolf e fa kulo fo le fionga sa fa pico para bia kama kai mo Samoa la fionga fiambe ya e fa kulo fo da fio soi mo malu o wow lo ben fa le wai ku malo kai kas ya wa fo go so da ku ya so la sunga fa la ku ser fong e ro fisa ya le fa ngalo fo ile la fio fa u ngom kanga ruenga o ko wa fa mo ruenga da ku ai be jet fa ngalo fa yo faiva malo ka ku mo fa mbao o umba ke yo fa ngapalo ka yo la upo da fa ila kanga ruenga o umba ka ko ngalo rue wa se mangu yo Samoa au fionga fo fekalai vi fa kulo fo ya wale pa ia farangu teo ai ngokupu teo ai ngoe teo ai ngopapa ai ngang fa pa ia la vale wale fio kama malako ai ai nga foi malako kama kai ngange rusunga le usonga ko mo pule o leongo salafai e fakulo wa malai wi faku wala pui nga mula o ku ilang la fikala nga sa fakula fai fakulo voi malai vai kuku pui la fikala nga sa laula ya o ya pule fa vai o pule makua fakulo voi malai fi ngau wala pui ya ri de ku la fikala nga la vea aku lo foi malai make kuau ora poi ala fekalai nga pasingang faku lo foi malai for koi ora poi ala fekalai nga vai malai nga siaka faku lo foi malai vai loa ya au se lau nga palau Paku lo foi pa ia ku wangei e malai mau nga buau sala por pui ar kala ngal buanga yo ar ku mbua er malai nga fofua kau se songa ru filufi Paku lo foi pa ia pa fonki e do pra va kasi de ka wo so de feo vai pu kasi ada ba kau wai fonki mo fangolo ba lo ya ga le fio ora foi nga ka kulo foi le fanga kasi a Samoa la ai ngar kai por pui la kalainga o ki mau pau o fa ni bo bu fan mong ya mudia ya so fa kulo yen balai fa wa malo malai bodian vai coi lau ora pui ya kalainga ko fiku mau bukan e kai ngange lo ko lo fa kam lolo pangange kula farm upu ya kioe kusambau o ya lombo kumbua le fanga lo inga foia ko usa mboku sai ko da mangua fa kulo fo yo pa ia fa kala le
lo fe ngor kai fongo e ka se wa po ko ka se anga bika Samoa lo so ma tu ina faton so ma faitete mo lo fatua ya ru be fa le wa da ga sanga fa dai ku sambau ka dai ga fa vonga e punga mo ya fenga pa ko lo foi de pa ia de fenga malo ku le mangua fio lo fenga ko vansidi lukenga ko vanga fio lo fenga presidente sangaki fio veda fionga de fon vekalai ya mo soyo lo fongo pa ia la wale wale a fio fale ang fulu ba ngo fo ma pu so lo vai fangua fo mai kulang iko am wala kawa sa aule msale umua ela ugi usaidua afifio fa ku yermok plaka iko ko fa de ulo ya bobo e ko mo kede o te vai lu peina sa no anga matanga o fia le fionga minsta ya o ar sa no anga foi tu po tausi a maisele tatu watu no a taluai ya o tatu to ai tau no mai si u le tatu ngaluenga le nei as le to e tau fai loina il pai o Palemene o aso falaile o aso Fonotaga e mana val tatu ngaluenga le tulas fu ma le lua le tu tonu le la o le to tele o tatu mota o fianga fo ftalai mo se vano ya o le asem ta upu ya faftai o fianga fo ftalai mo le vano le wa ka ko yeri si u yor ka ko ngaluenga nge yaso ya ar fai ungo fo nge va yaso fafkai le lo fo le kua wa fo fa ka ukaingo la fianga fo fono ya wa fo le fenga ya yor ka ko Palemene mo nge yaso fo kon ai foi le sunga fai lau tusi male su fai lau tusi male official phone ya wa foi le ko ko ingo le fongo uso Samoa ya mo nge ko waso kan wa yo ngore pole asaro du manga ngai ya la fenga ya no fanga o ka ko ku o Samoa ya marka longa ma balo konga ya Australia la kapili ke le ngaka le ku Samoa ya fa pe fo le ko Samoa la le fa yo ya ku le fenga fo ftalai ya o masuye kaku malo ya ku kafkafo na fionga de sui parmia ya wa foi se fale o ingo se manganga kaku malo ya wa foi la roakole kama fanga wala ku ya wa foi fanga kama pola sa o la leo le kula ya ku mal falo alo o mo fikau de dei ya mare suyer kaku Palemene pe afina ngalo ye lo fiong o ia faftai lo fionga ni sta ta lo ngama anga ol ia ino tangata ia faftai malo mo fa manuanga ia tatu tausia ya lo atu tama fa na ole tunu mo le fa mo mo ia si me o fina lo elo fionga minsta le ai ole le fa kurfa le fa yo ya ku fo o ia ina fa mai ya faftai ya mo alo ma fa nga o Samoa o lupe lava nga fa ia mai de fui ya wa foi le o singa ka ulanga Samoa wa kulanga faanga kam ele ngaka fe ku Samoa o alo fa ngau ko mai ka ya ai fa pe fo ile ko Samoa ya wale ku waiori ave ele deu e fai ma ko fa ka mo bodio ma le denga fo ile da fionga le malu ka ko malo mal masiofo a me se fo yo le pa io Samoa foi le fionga fo strai mal pa io Palemene yonga de Palemene male malu ngai mok fa le wai le fa manganga ka ko wa foi lo ko walo aku mo fa anga kama i le po de asaro lu manga ngai o fangia le ko ya po yuri o ko king ya mala malama o ko mak ma ya ka fe koko ko wala la mako fa ya le favor fe po la mako kapo yaku ele enen fangua por fala maulu munla au ko walo aku faanga kama ele faingo fie o le mako kalo yo ko kuku mau ile kuwa o lo fa vai ai Samoa
A walo kou saungi aku, mor ka winga o kaua, ia i le pō le asalo ro mangai ngei. Le mako kakalo, ia ro fangia le kua, maua lo kou malos, yo kou ka alo fia fia, ka po yaku kaku wakungu. Ia, ro fangia le kua, me ia whamanguia le kua, a walo kou walo aku, mor whaanga kama, ia i le pō le asalo ro mangai ngei. Ia, ia ro fangia fo ia pai ia kaku wakungu, kaku wongo mua le loko. Ia mo kwa kaku wanga ile mo kapu ingor kaku au. Ia soifua mai maguia, faftai. Malo faftai sa no la ofionga le mista. E fito tonu fo el mista ta longa. Ia mai se wala nga o e fafia fiai lo tatu watonu. Ia manatu no fo olo e tau tu lava la utale ni sa ia ias. O le tōtele o le tātou maota e malanga sa la whaiva pēr fo inu utua ma tāpinanga mo le asa. O te whamalulu atua i le whangasolonga o saunoanga tari fwai tau o le tātou malo, tātou sa iri malos. Tau sia ni nāwa iaso e toi whaawawai. E fia moli atu le whaftai le pa ia o le Palemene i le tau mawhainga o le tātou ngā ruenga. Le ngata le nā aso ia e le i whaingo fia fo i taimi mtau rumanga i le nei wā iaso. E langona lava le fia i le mātau le sangi fia mai o le tātou Palemene le nei vai aso. Ua toa fi maarie, toa fi le mu foi le tātou ngā luenga o no lo o tau fina ngalo whatupu. Whaftai le tō whāma le utanga whale tua o lo wha wai pēa le tau singa o le tau aloa si o tātou Palemene. Mālo le onsai, mālo le usfono, whaftai lo o tau lava papale. Whaia ma vi inga o le atua se ngā luenga lei o tātou mawhai. O te tau an whai se tātou malolonga. Tā lo sia le nāwa iaso o le lofa o le atua, o moli atu ia i lo tau soifua o le tātou maota, ma toe wha wai la tātou ngā luenga. Samoa ma lau tapua inga, i au tūlanga wha lupe ina. Ma lo whaftai lau te talo, wa i umanui ai whaiva o le Palemene i le nei vai aso. O le te talo, ia tu mau whamanuianga le atua si o tātou watunu. Manuia tele lava singa o te toe o le nei aso. E momoli atu foi le whaftai le sau whainga whaururunga o matanga luenga, ma whaalapo te tonga tu maoti o lo tātou malo. Whaftai tā puat. Whaftai mu au nanga uma sa lango, ma iai ta warumanga le Palemene le nei vai aso. Alo whangia le tua lo utou walawina. Ai mai se toenga o whiau mga ruenga o le nei aso. Whaftai atu fo iniso le mamalu o si o tātou watunu, sa tapua iai i nei le tātou maota le nei aso, ma le nei vai aso. Ma lo tapuai, whamanuia le atua i o outou wafifio mai. E momoli atu fo i le whaftai au nanga uma sa whiangai ma le tautuaina o le tātou fono i le nei vai aso. Au nanga malu o le malo, tā ngā luenga sota inga e ala le au nanga ale lua api, e au nanga le pulenga o tinei mu, mwhalawelawe tutupu whafua se i le fesa, tā ngā luenga o tālonga, māla ngā oa e fia iai tangata, le whaalapo tonga o le malosi wha e le tise. Whaftai te le atu mo au nanga le lei uma sa whatino ina. Ia whamanuia le atua i lo utou soifua tautua. A tātou te lei toropo, te talo sangatu, lau fionga suus fono, mo sa lenga lua, sei e saunia se te talo e whai wai la tātou fono. Kei o tātou te talo. Lo mātou te mai, le atua e au le pule malawa. E tasi lau fionga e toru pensiona o lo suafa. Ta mā, le alo, ma le anganga pa ia. Wa se di ofe nei le seunga. Wa ae, le whaatau tainga ma le whaatama soaringa. Pa ia o lau Palemene, i le nei aso. Mātou te momori le nganga le whaatai lau fionga. Whamaro tausi.
Whaamalo fesoasoani. Whaamalo le tualalo. Wai uai whaamoemoenga o le Palemene o le nei vai aso. Le ai se malosi o le fili. Na te whaato i lalo lo mamalu ma lo sirisiri ese. A wao le tua e paia lava lau fionga. Whamangalo le Palemene. I o mātou whale tonu. Sa mātou au nanga. Ma se mea wasasi i lau whaapuanga. Whamangalo le Palemene Samoa. Ai maise o le lalo langi. O le a mātou tuua. Pai o se malolonga. Le a mātou ta ape o mātou tu malo ma le oso. Wa e whātu muria ai de sā. A o alo whaiva le ai ngā tautai. A wā se manuia o Samoa. Tai au mare ngā. Tātou ma oi whamoe moenga. Turi roi nei mātou le mamalu o lau fio. Tini tau nui tu malo mafio anga. Di ia lo suafa. Mai atu mau yo mātou runga malava. Le manuia o ele tu te male alo malenganga pa ia. Nei maso mai whaababau lava. Ameni. Whaftai te le atu sa le ngalua, whaamanuia le atua e laua fionga. O te whasisi la atu wa tolo ponei tau na manga fono au whai tu la fono, se iau lia le aso ngafua aso luas funmalifitu Oketopa lua afe luas funmalilima. I le tu la iwa tonu sfulu i le tai au.